I'm bhfeirm óireacht an sáil am iarthar le crúbhaile san Seanphobal. Is bhfeirm orgánach an bhfeirm going. Tá martáil le níl going agus mucháil le níl going. Seo bíonn na mucha tag an á tipperdáin. Tá sé costasach agus tá sé tábhachtach go mbíonn sé orgánach ha mid leistigh den córas orgánach an seo. Agus is brála na mucha é. An rud meallar an córas orgánach ha míad na leistigh ha míad báilde an IOA, Irish Organic Association. Agus nuair ceannaimar na mucha, na trí chrán muchan son, nuair ceannaimar iad son, bhí mar hanahéin é díal martó orgánach ó 2008, má tuismitheoirí, Judy agus David, agus so bhí sé faris go leor. In adas gur ceannaíon mar mucha bhí leistigh den córas orgánach bhí go bráling ar fad. Si léir haulann sá, raimid tíar pís. Muc, muc, muc. Muc, muc, muc. An próiséis ná fáinnta callach, formar ísachta callach. Bhíonn sé áilna de bainbh doin, agus thar sé methar an eis go dtí seanadún éireann is an callach son. Agus ha míid chun na bainbh agus na céiseanna, céise sé mucha ha haimpil 3 go dtí 6 bhídís. Agus nuair a rochan na ceann is sinne haimpil 9 bhídís ha míid chun iad bharúd an Morgan de Móibhíol. Agus tain míid síos go dtí bústéir híos in Loch Arman. Agus déann si job anna bha. Agus comála sin is bústéir orgánach iad son comá, sin mar chuid den próiséis. Comála sin an rud a ha míid dír a dhéanamh ná saol anna bha a thart bí anna lán túla thart bí orgánach saol am ufa in éir. Agus go féidir le bheith mar mucha, a much i tocailt agus i gcithe féir agus ag cas a haimpil in plide agus iad cumá anas go beidh saol deasa chu. Ha míid a dír an fér fada cumad os a cór an tamar fad. Ní bíonn sé fosa, ní bríonn sé amach an tamar fad, ní bíonn sé first. Ach uaireanta a dora mar hampla bhí an ferring a chur isteach ar an go mór. Bhí an ora bhí sé annaí achar. Ach am líana ha sé níos fearr. Comála sin bhí mar níos cliste am líana rugadar i míangar agus bhí an blian á fada os a cór. An ora rugadar ruch an tairí. Agus bhí mar fécinn isteach ar an gaiire. Bhí sé sin bhí gáinín níos stachara ach anis há sé déanamh go maith am líana. Á míid a dír ghnú cluine beag gaeltachta a bhunú agus chur leis na hachnaíochtach agus a bheith a cabhrú leis an éaráid mar na mucha ha sin mar chuid den timplacht ach le banistíocht má bhfeirm óireachta jóta chur leis. Bhí sé seo go léir tocailte nora tháinig na plandaí go léir gaelach dúchasach ar neis nuair a tháinig na mucha isteach. Agus inis ha sé de githe na plandaí ribhann an fór. Agus nuair há sé seo briste suas beáína chu, raibh síos an bar an glán béidir, agus an son go dtíon bústéir.